Semih Bey, horlama protezi kullanan hastam. Kendisi 1 yıl aşkındır horlama protezi kullanıyor. Bugün bir kontrole geldi. Hemen kendisine soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra hayatında neler değişti? Kesinlikle uyku kalitem arttı ve öncesinde çok fazla bir horlamam vardı. Tabii ben bilmiyorum, eşim ve çocuğum çok rahatsız olmaya başlamışlardı. Oda değiştirmeme rağmen e, onları uyutmuyordum. Bundan dolayı eşimle beraber bir araştırma içerisinde hocamızı bulduk. Geldim. E, Yani gönül rahatlığıyla bir yıldır kullanıyorum. E, ve her gece onunla beraber yatıyorum ve hiçbir problem, sıkıntı yaşamıyorum. Geceleri uyanma oluyordu ve yani sesimin kısıldığını söylüyordu eşim. Ve bunu kullanmaya başladığımdan beri, hele ki ilk hafta eşim kaç kere beni uyandırdığını şahit oldum. İyi misin diye. Onlar da çok şaşırdılar. Bu kadar değişeceğini tahmin etmiyordum ben de. Uyku kalitem arttığı için gün içerisinde uyuklamalarım da bitti. Çünkü gece uykumu tam alamadığım için gün içerisinde e, yani yemek sonrasında, yorgunluk esnasında sonrasında bir uyku haline geçiyordu. Bunların bütün hepsi bitti. Yani bir implant işim oldu. Onu yaptırdım. Onun için de gene doktoruma geldim. E, Ve yani tatile gideceğiz. Tatile gitmeden önce de bunu yaptırmak zorundaydım. Evet. Güzel. Zaten horlama protezinin etkisi çok iyi. Yaşamışsınız. Evet. Bunu da çok güzel dile getirdiniz. Teşekkür ederiz. Artık bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Görüşürüz. Sağ olun. Sağ olun.